Pastorilla Jesús te da un mil. A la cosa Pastorilla Jesús te da. Aleluya. Aleluya. Lawan na moy. Tala lelewa. Umar fai Yesu lo malo. Na leo fa tala le kalesia ina ye lo malo. Pero tala lelei na wa Umar malo Yesu. Ale yo sa tawo wa lau malo no ye Yohanes Umaleono. Ela fale como pula e mole. Ela fale como não foi mole. Ela me cala, eles cagarem, aí me caia, olha mole fale a ganga lo calmoi. A mulher ela fiai no fiei no dia todo vai na hora. Aí me moale pula e o bakal ganga fiai. E não ele ia no pula fiai. Ele que vai macalar ya hoje. Mas Jesus a mulher ele fiai no dia todo vai e maona. Ela lá no mofo fa pé fa o a soroa. E a ona e maona. Como well trained, well disciplined. E pio le calesia o a ia coe le ficadia. Ah, ole wala waina. Otoelupu. Final word. Mole kalesia monia Yesu. Efeso. O ile sa ya o mole kalesia monia Yesu. Kalesia ole kapela aversikia. The glorious church who are written in heaven. Kalesia na. Oe ua manmalo. Mayele manmalo yai. Fai ko se on. Ele fai inga le ora orgata e como le kalesia Yesu. E kau sumana no kau toa fai we ton. E kau pia. O fai atu ne me to ni to mo no bia ya ta. E mo fai o to po ha no la. To tele o ma lo na. O fai kau logo kele. A le yo Yesu sa kau. E lo Yesu mo la kwa cosa. Leka ukala Yesu na nauso, la fakinga inga la fasiotia, eko inga Yerusalema, au la skolu o kukoi kumai. Leka ukala ni mana malama, ile iloa, ile poto. Ile ukao mkea mea Yesu. Olama pa muni la le nauso, le na samali o kwa ala ukesimane, falakai marwako ya sakaulo mkamu kumamau kwe ku. Ale ukala. O fa ya ku ngene ya ke ko inga iyo ko mawar mamuia ya kia ole afia ngayo ko popo ngala rangi pawal me mabia ole betuol tayo nei ia elo ko kele o man malo hallelujah be strong in the Lord the power of his might esta kalo ko mai anu malo le ko fa isa fifini ma o mo Yesu. Pero fifilinga fai mose, fato tua fifilinga mose. Ia malanga ina o ia fatasi matanato le atua ele le yai. A awa fia ele na rolangi malanga sala. E va me mamai. Nga ka lai mala mala fai fifilinga va be. Fato tua le a fala o langa me fa mo ia na. O longo ki mo me ke lo vai ai. Lo tanto lunga le atua. Ko fe kau Kau sumar kau, memang malu. Bermakangala le kau fe kau fa off kau media kau. Ale ke kau merka ka fe inga. Le ke no fe kau merki apol fe inga. Ale kau ila loile kalesia. Pe kau kor via. O fe atu ne to no via ya ta. No fe to pamala blanco to tele o malo. Ah, logo kele o mamalo. Wa uma fe inga sakami. Koilalo sakami, koilalo vai ata ka fatua. Le o vai pulenga ya joy.
He destroyed the one that has the power of death, which is the devil, Satan, and put him under his feet. Amen. Cuma kasih mereka. Oleh kerana kau mereka mau faham ingat mga umian aku uf. Ngamale aku manusia kama ya, pasangan lalang. Oleh makanya, oleh ofu ayof kau aku kuah. Awalnya Aisyah pengar kia Apollo leker kau. No weapon, no authority, no power, nothing. Ngaku mesti. Pai meye ke bai bayai. Eke bai vai o confit. Just the wiles of the devil. He got no weapon, no power, no authority. Why? What this ame Yesu. Wa ame ese Yesu le amar kamare mana. Pekau ia semua kasih pekau ia. Yero fu to le tawa to ba le tua e to faya de te to fiti ti Apollo. Off we of Tawato Toma Yatua, put on the full and whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. How ile palasima ulalo ile kalesia Yesu. I'm talking to the church as a whole. Ile lalo langi ni boma kwa ya fainga le kalesia Yesu. Omo konfiki. Wale mala malama wo faya inga ki Apollo. Leo sauti Apollo kongi meyan konfiki e fase se ele kalesia mamalo. Roma ganu. Aisha fama wolunga. Le afu foi nga oi pe fama wolunga. Bako mo foi fa ka inga mortar fama wolunga. Kiko kifako. Leska fama wolunga ya lami. Fama ulalo ya Yesu ke olai. Hallelujah. Au mai le ofka wa ko le akolfi kolwano. Sorry, kolwo kolfi. Fa pe tu sia ia. Sia o fa sia na to Yesu ma fa to ni na to pe na le sia. Au ta to ma lo ya ni le lava o ia ba fa ya ta to. O lo fa ma ulalo le pe ya le se meo ya oi. Al febel fam karanga Paulo le kale si moni la Yesu. Le o makuai halo mal full armor of God. Pese ia le se meo ya la ye meo. Pese ia fa se al fabauni. Pese ia le loa aya well known. El melanga le mama na mai le kale si le fa moruma. O ma wa fa mai o se maua o fata mai ngai now o le ai se no ke maki vai a ver kala Yesu a wa ele lo you're miserable, you're nakedness fa kamo ke au no umo fa mai af vai va ka nini ai o mata of sine fufi ai lo le la ma o Yesu warkat o Yesu warkat pasau por fico Waka ko bang malo ya wa ile wa le pale le kalesia ale le kifako mavosia to mafiti or ko mafiti fo na ka fo tigalo malo si ala ka akar ki Apollo ke fa mo no malo ya ki ko mon pelo ka ko this is the other hallelujah of the true church. Fabel tu sia no oi wo fasiotia anu ai o langa fasiotia Yesu. Sacrifice your life, crucify all the evil desires of this world. Fasa kaulo momeo
o le kingo mau kui ngau. Fasio tia ia so uma. Ngā mai ia mang malo lo lima. Ia, whekau, kolfi kolwaru, kolong kolfi ko ia. Apen tusia, o fasio tia ina tia so uma, whatarune ngā tō pe mā mea tia. O tātuma malo ia ina meo malama, o ia wale whumai ati tātou. Le kalesia mang malo, le o pale le kalesia kuse Roma. Awo me no kuse Efeso, le o koe avaku a o ngamonia le kalesia. O ngā kuse Efeso, kalesia Efeso, o le ata le kalesia mo le gali liki e le mga paia. Na yo e kalesia fiko kuse vani. Fako a fiko sulkau sa hapea, o ngā sulfit sul. Kalau afik suka sama oleh kalesia, kalau makude kalesia mama lo ile na lolangi, ai lo ai Yesu o fale leva, wasau ye pipelo, ai sia mga ololol. Konfiki mo mua ngaki Apollo, fasioti o totu tino o ile na lolangi. Ngai bang malo le tiapo. Te mga olo le lagi. Ki ko mang pero kako. Kalesia Yesu, bavai mai. Bavai. Kalesia Yesu, bavai mai. Kalesia mang malo na, fa wa per mang malo le. Baku ya ke mang malo Yesu. Tau te mang malo. Hallelujah. Lewo ko kau lau mai ngai of kau or fuspau. Or kan pupung kan efak. Ole ufi fata. Ole pulo kau. Fase vai sa winga on malo. Tala le leyor malo filemu. Olonga winga ia occupy eno kaimi. Ia furi komite oi por kala meia la kua. O ngale mong malo le ki Apollo yao. Al mai le kalesia pe ala ko Israel, ngau mangao Israel e faiso la ko kupu pe. O mangao le sistema le simu le. Israel o le ato le kalesia sa le mau. Ai le kalesia na. Kalesia le ko aku verifo. Our Israel o le kalesia o le aka is a type of the church in the wilderness. Fapengar ko rin o le kalesia. Awo anu mo forfora yo mo for le lai no le ko la ko ko mai perfecta Samuelu fai se ma ko ku pe yo isi mu uye. O fe o ye se malo e le se kupu. Wa ngalo ale ko. Mai kala le ko. O fango mo Samuel mo ko fango o Samuel e lo ye por clame le akua ma le plan le akua o le munge o le mu o fifilia le akua chosen people of God to establish the kingdom of God on this earth. Ale o mga le sistema simu per kala le ko ya Samuel o ke fango mo ele o nga na ko o au te mga alalang mainga lo kule wa yai wa mga o le alalang le wa ngofo ka fa kana le le ya ngua sa mo ele no fa ka fa kana le ya ngua sa mo le wa mai tala le ta to te orai haleluya wa ma ale fato tu ya Yesu ta to te orai le wa mga mai ku mana ale alalang we can't serve two masters. Jesus says. Let's fight. Oh, ya yo le kalesia. Now Yesu wa ka wo mai. Hallelujah. E ngo sia ilo wolanga e kula foi ga ilo wolanga fai o ka ka on mun muria Yesu. Amenga tate tu ma we o la tanga. Pa wa le o ka ka fa. Hallelujah. Hallelujah. Ayo ko rin ang kakuwang, andi ang kakong rin mo ko rin imag. Tabo rin mo to si Efeso.
Ai le fa maongi meia kolengi mai ka ko apu. Fai ngofo amia ka ko. Fe kau ia lo fulua, ka wenima lo fulua fe kau ia. O tō while o tō susta ia o tō tani, a pēne susta ia. Lo fulgolu ia. Wa tani o le uru ia o le ava, pēne kemi se fōi o le uru ia o le kalesia. Ia. Ia fōi o whaolo o tina. Fafine, ama, whalongo I kōkani. Lele wa sabe sistema la lagi lele wa manga o yai me kalesia. E ia kukusar ko ruole. Whalongo sistema le kua. Lofo loa fe kau, ma lofo kolu. Ia. O tō while o tō susta ia o tō tani, a pēne susta ia. Wa tani o le uru ia o le ava, pēne kemi se fōi o le uru ia o le kalesia. O ia fōi o whaolo o tina. Lofo wha ia. Le nei fa pēne susta ia le kalesia ia kemiso. Fa pēne fōi while ia o tō tani i mea rama. Ko le nginga ngara mea le kua. Ai fia mamalo. Stika le sistema le kua. Ele ka kusien whawai ka kolo, ka ko whawai rea. Wawa koe le skala whawai, au mai ko constitution. Au mai ko whawai. Ele sue mai sisi mean whawai le kalesia, kuspaia rea. Whai kau akor kuspaia le whawai le kalesia. O tō fine, whalongo I o tō tane. Whalongo I laulama kangi, au whalongo fuer kangenis. Laka ngā le kalesia, whapeo le kalesia, o ngausi skai a Yesu, wai e le sistema le kua. O le kalesia I e uskai a Yesu, wange. Ia saua lufu wha, lufu lima. Whai kau pe lufu wha whamanmoli, o ngā le sistem ngā le kua. Wai whalongo mai tina, e whalongo le lau kangi. Nā leo si skai lau kangi, e ke leo iei kongo le aminea, o leo langa whaia inga lo ora. Sa ue, lufu wha me kau, ia. Le nei fa pēne susta ia le kalesia ia kemiso. A pēne fōi while ia a tō tani i mea rama. Ia ngā mea umalama, whapeo ngau si skai a Yesu. Maria. Ai palau wale nai lau kangi, no e palau wale ia Yesu. Ai le whanongo lau kangi, no ai le whanongo ia Yesu. Ao lo fia kua ia. Lo fia kei pa ia. Ao konga whiki aki Apollo. Le uwhai inga ile kare si ue whanongo. Ngā konga whiki aki Apollo. Ao le la kai la puskolo. Put on the full armor of God. That you may be able to stand against the wiles of the devil. Ngā konga whiki aki. Ai le whalongo I lau kanga. O leo langa whaia inga lo ora. Ia sau kangi, ia, rufu lima rufu loho. Me kau, ia. O tō tani o tō wano whati ia o tō wawa, ka pēne risi fōi ngā rofa mai le kalesia. Fōi na mai e te ia whai mansui. Kalesia ngā. Uma, e le ngoki ngā. Tane, alofa, love your own wife. O ke alofa fōi le, avaris. Love your own wife. Pe ngā lofa mai e sūla ngai kalesia. O fōhai mai longa ola e suhele kalesia. Oi mana yo. Your responsibility. Husband, your responsibility is to love. Ai lele mai all submission. No love, no submission. No submission, no love. Wai vai ele rini sisi. Esse fine mua me ala kua. Ia le roa, ia lo whanga areo ki ai e whesa. Wale e submission, no foi lá. Ia where le ia kuloa ngā nipa, kau foi ngā ngoku ia o misa le kalesia. E le misa le kalesia Yesu. E le misa. Lao I leo kau whai upoi le kalesia, whai upoi le kalesia, le malo le kalesia, o le kalesia le ma foi ka whasi a waka malo. No! E leo whai merkus pai e whasi a waka. Sa, Pauan mele fe merkus paya, love your own wife. Au kero fa foi da vares. Ko ringa le kau. Ai mo mai lo kau.
fusi yang esunga kiki fa mau yo menga asia pauran fus pau fa mau ki mama uma me uma wa ile fa kalanga bus ia saule me fa lo fu fit ore kale si ma ko fiena kale si nga lo ka pena ya no fa mo mo le si kiwa ba mai mai eu vai no so sorbida o kufa o fa pide tipo de o libo ka eu sa no so sorbida okay lo vai agora esse vai esse ringa ba ko que se avo que se va eu vai agora ia sa o morsikia o mea ele fa mo foi longa não vai au vai com a mo lima vale Pea o foi aku o introduction mengi ale mo foi sa fa mo foi longa se va na wa lu si kia le ka mo ina no malo ka ya okay aleluya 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 ale bikila constitution de la Ecclesia le na wo ngi submit and now ele relationship le ko mo la imo le kwa esa warfa mo foi no ale ki Apollo ale mafiai mauro mo na que ele falou mo foi no ale ku ea sa ka go no fu o le kale sia mo to fia ngale sa ngi sikia e anu sikia sa ko sa le ku fa ko e fi falou mo yo Yesu fo kai maro ya Israel Kapa o pe proclamer ngale ku e anu sikia sa ko sa le ku sa mo fa mo foi no ale fa mo foi no lo ni mo ka pao ele fai no inga umalo di mamalo mau your right hand or your forehead ta bera yo mo ke ni o pole itu taxi system an mo fai ya sa wa lu fi e ka le se ma mo fi ka wa ya le wa fa no system ko le ka le sia o le ka le sia the glorious church o le sa u ya lu sikia ia ro fi ko ka wia tu natu ia te ia le kalesia matakofia lava le se moina po se fan lumi po se tasi mea ka pena ai pa ia le pona e kalesia ma ele umanami ka boemo moa o la mia le bo ele misa le mari i sa ya Yesu ko ai karo le ku falo mo lo kangi fo e ka mo pas pa kangi le ku ala ai unu ya Yesu so se me ma bi ko on family as me kangi saukan asia la mar so se no oi me as se e va sa le ku ma wa kam fa pere lo mo le ku se e ma fa ki Apollo na la o lo que le mo le se la brava asia wa ai la au fa ku le ku awara ya ai sa le ku wa kam ala no e la qua o se o e valen se e mo ste se a sabali mai la qua fa qua e te no mai atamu asia the responsibility and the authority hallelujah is upon your head hey fala la vele mar lama kange kako vai ko ring malami para ver con ella por me fario não se fie con ella mo la mire la so casi a no fa como ma le cari take your fix e come ele mo bio na come on I'm well trained well disciplined casi fa como cari casi fa como cari sir yes sir por isso a pena da confava kasi malau sau lesse si bakwo so na ti ngau ka ringa ko ti malaso malau ele mas o e fa makwa le anga yo ko nga mako ai fa nga ia nga ora mai la ko mako le mako ko le ringa ko ringa pena ko mako ka fa mako ko ringa pena fa ele le sera onge ele va ya
Ki whanau ki Apollo la e a mai. Aisia, ele lenga discipline oi. O whanau e whanau wapenga. A whanau ke siak. La whanau wapenga. Vai whanau la inga ruenga ki Apollo mai kari me kou. Awa. Ako e a mai ari lolo pusi. Kei loa, le authority ngā wai runga ia ki oe, tama. Hallelujah. Discipline your children. Awa whanau whapena, ni ia pasi soro, ai whiu wala awe le oe. Ko le nginga ko mai kia ngofalui, ia kasi ala wala oe. Ngai ko le ngia ka kol whanau ka whanau. Ile se mere anga. Ka ko ora mi le kua, sa fe momoa, ka fe ono fe kau ia. O tō whanau i o tō whanau i o tō mātua i o wā o mea tōnu lama le. Lea tōnu lama ngā. Ma koe le li eo ka noa koe. Koe ia ma koe la langi lea piusi na kawhahau, ma koe le li eo ka noa koe. Hallelujah. You are well disciplined. Hallelujah, by the word of God. Koe fe kau. Whanau i o tō mātua le li e whanau. Kasi ang mana uoy one day. Yes, mom, yes, dad. Yes, sir, ma, ngayon mo fa ako mabela. Ofian mo maor me kuma, yay pawar me, yalong ako ila, mana ay, yes! Kalangan ko yung koling nilipa pera. E una umay ka ako luwal polonga. Awo meo ko inga ye pulenga. Le ko renga la ulaikia. O mga fala ye fala na ikabuki ale mi ke kuiba ni. E nga kamaile. Al pasinga la fi aulia. Sorry, la mi ki berkoinga. Telo. Na ngo ayo fi aula punga ke me go ko inga la kamo ele saban. Polonga kele la me la ko. Tadi ngali spesial favor baliare golong isi obo so mole ami fele kalesia e che non malo so le fai fa ami le kalesia o e no fa e che no le ami le kalesia Yesu e no me ka slag le kalesia Yesu alleluia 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 amen. Maria na kama kuling family o. Kuling family mai ai nga onai. Pai or tau le ai ale anu years. Or fue a. Ai va kaino no ko ya kua. Le fa pa rogi. Hallelujah. God was there. Hallelujah. Discipline with God. Hallelujah. To be a man of God. Pero mana ko foi ko ole mo le au fa fuma. Ya le au fa fuma o que piro faz para. Foi lá faz para lá o que. Como mumule complain foi na fa mo ve via lá em que fra ko. Ai aleluia ka mo que não pode me jogar o mos faz para. Apa warki ngai ki nga fas popor me ay pua ya marsua popor me ay pua ya ndao fit mama e pero como quiere cambiar se va a porque nunca la hablamos. Well, discipline our children. Why? Because we are the army of God. Hallelujah. Le carecía o le cambia de Cuba. Fuar boy, fuar kay bekay, fuar kay befriend now. Discipline na mo. E mingoya la kay. Papinga umale kane siya Yesu le kaya. Siya le siya ba fa ya. Ame nga ilo ay Yesu ilang kay kale siya mo more. Pero tuli mo mo. Foko afiko suka sa kalwa kusa sa ala nga pa ya. Sa mo fa mangyang ale ko le kale siya. Ame mo wa pare kale siya. Fale leba. Minga ngale mo efeso. Relax.
Ai ngana makalonga sao ma le koko mafike ki apolo. Nela wo mai lo kumuni wo makwa afa le kanesi. Foi kau kamaki falong. Po fiende ki ko va lo koma. Yes ma. Awo ko me ya. Get careful. Yes there. Falong makua. La idea di Pakai mo ile ke sawi ke faro mo ole fa ko moy. Ko ka ko mo mo ole abi. Ile na me mo ka ba kiram ole ma mo ka ba kile abi. E mo ka kila fo fa ma ile ko ko mo. E fa ma ku sala mole. Fa ye ka kalo ka ko pepe fo ka fa ma mo. Pero fa fa le limo le toa. Aka bukala makangai ya kibu bali kala le ya kwa mai ele fefe le ma waku wale kwa kwa asha wow discipline our children hallelujah sawe pe mo mo fa au pa ka kira fe ka lo kero ka ba ka ko fa au dia ya saufa mo ya ngat kula fo mo mo ya Fawawia. Ole mogi ngar kula fo kona ngar fe kwai. Asia mako mo Israel sakte la kuwa abaku farau ava makua fasimo ko mako le kuwa ale ko na farau ya abaku ay kukuli fa kawolo maket. Kuli fe wai solo yore kaulanga mo be ofikusima. O al pola ya lwa. Farao me mako, ise mako iyo foi fa be farao. Garcia. E vai ficar aí com. Farao ya mama. Kula fogo na via mose. Asia, mako mo Israel sapi de kwa. Ava kula farao mako ya kaile mako fa ile kwa. Le aingo le kwa. Menga ya Israel fe ko so se me fa no mo se mu wa a Israel e ma keke aja ore amia le ku ai no sao yer como fitu fare ko ko iba wa lu ku Israel pa finis ya ku me kan ko sole para bukula foi me ka ko le ku o me ka le amanos of course amena ko la le ko e of course amena ko la amo ba na la ko la le proceso le ku la ya mo me ko la al fa lo mo miskia o ma ko nu ma fui o ka fefe la nu ma fui o ma lu le no le al fa lo la fe ai Israel mo ka la miskia o ka fefe ya ka po o aquele acuerdo com a wapi ai o sao como fica caiao wale ba ale le farao o fiu a ver a cola o le ngayo ile ku ava pena o kapo kinga mamalo ai kapo ai afo kapo como fica aqui apo vai le ame ko le valle tamar foi por fa Tamar foi por fa, foi cal ia pessoa ia foi por fa ia. Toto ma foi ole to fa o lo ti to fa na. Ai to se ti ia o ina ma po ina. Awar faika. Fa como le o ina ma le po ina le. Ai le fio ma le po kausia. Le ava con la sa e le ia sa sa ina. La mal feste plema. Ku po ia come che rai ti fa compere fio ma le po. Fa pa ua ye ka ko vale pe a over fa vale. Fiu fa como le farao. Mai non poco e ka o ka de ku vale. Asia fiu fa como le farao. Awe ke ku la usasa le okari. A ku la usasa le okari pe fa vale. Ya wa e lo na mama. Fa lo me farao. Yo se a mia ku. Soli wa no mo la mia ku.
Pai no foi garoema, ia polonga, foi cau, vai lima, ia, vau, lima ongo fico var, foi cau, ia. O polonga ia to farongo ia to ia tino, na tau na tete, na ongo to loto. Esse farongo ia Cristo. Aonde vai tocar ona pe fa fifi tata. E fa pe ona Cristo. Vai ficar o tua no loto. A fifi o nato ele aí o tata. O to no vai ser feliz, não vai ir a ele. Susa pale alama amio. Pesa no polonga ia o loto. Ia, ka foi na ruenga nga, fa maongi no ruenga. Pe na o ya Yesu. Nga ba ko Israel, pe a mi pa pe pro vale, fa maongi ai. O mange vai yaso, lua vai yaso, cor vai yaso, fa vai yaso, kasi masina, lo masina. Wele ko fa no lo pule pro vale. Esia, fa yo lo va ver ma ruenga ki fa maongi no mo. Kai me amo bo Yesu. Wasuya kor kango akan nga makai no so ya Yesu o sole aprovale ya sau pule aprovale alai me mo moi me Yesu le ko aprovale ese si ko aprovale famao ole amira nga le ko kango ai kaya ole put on the full armor of God. Ofu yo stawa to to ya tua inga yo ko faia ko ki ko fiki ki apo na ko fiki ya ko faia awal mga ulan te mga ulan sali lo maka ki apo le ba ki samsung ore ka na samsung na ko le ka le sia se kwai le na ba ko por Israel orang final fa la way to le poni ne fai o to ma ta to ma fa por polo ana lava me ana fa ole amina le ko fa por polo le ele fa ya inga e ma kwa ke mu ki pesa vani na amina pe ya la ka Israel ai la ye amina ka ki hermano le ko la ye o fa o pena le mana o le atua le feso mo o fa ma huia ye be o fa le anga I be la le langi o ave o mare amile o men ka ko ko mai o I no ngai ai ku mo le langi men la langi ya I le kale sira pot ko una si eso le ko fe ai te manga o lo langi ka lo mar ki apuno o man lo langi le ka ya ko wa makaranga fa nga fe ko sa o ki aporto a hola sa soki a longo ao kana mo kokia le ko ina maros alama filistia ai o fa no filistia wa waku sa soki la ko mo solo sa soki lo sa o fa le lo nganu ba ko me wa o ina po ala sa soki moi ai or puro po ma ai ku ngeluma lai lo lewa o tight le security almo ele foi le mo som la ko som fa faide le keito le ele ki quer keito le ka le pa le ai dia ko ki lo sur ma fare o leo security almo ele mo filistia la agora ko malofa fa me pa le ai Fae o ka wa ko ko mo ko fa ni me security sa. Ano le tu. Asa so ona ma ka foi o mana o Solomona ile fa fine o le vanu so re ka ngo ya kari la o kilo nga mare be. Ke manga o lo le lang o kilo nga mare au ka ko. Ale ma lo silo wa mai. Haleluya. Wa pau o le kalesia. Ko mo le kalesia. Au ke mga alalang momoyang kapalo po meo yen lang fa fianga mananga sana au ke mga oyen ai wole mga lamas ka ai ngai loa wa mo wa fa finge le ka tange ko mo o filistia ya la ko lo mala te ka kama ko pengena ka mga pulan mga malu si pa penga yang ngau le dan le wa malo si fa pe ni ali kamu dan le wa malo si fa pe
Ia roa kuloa, a ngongoa ngi mai amaka se fiku o vai vai. Ia ngongoa. Ka au manga ngongoa e fofinge. Lai boes ka malo sa pasongi. Ia vai ak morfinge sa pasongi o finiskia o vai. Nga e moa nge ai o sa pasongi pe ia le ngongoa ngi mai. Na no e pero le wa maka ngalo. E me fo ko e lofa le ko ke le lofa na me e le lofa mai wa pero mai ke. Ko fe yak Samsung ang wa ngi me fo ke vai pe iskaka. Ko mo. Le wa maka karo lo wa so ki Apollo a ko mo fikka ki Apollo le wa ye. Na mo mo me fo Samsung finish ya mo mai ko ke no Samsung pe ya ngi mai. E fai le filo che fio caucoso e le bocco. A le cosa ma so che non ho mai e ma quale è ma se vede. Wa vai le banale le calesia. Le accanasa ia Samsung. Ia ko fai ko me no kono a mo fa kasino ulu ia ma le langa ia ma vai dia. Samsung ia finisia o mai te ia le se vede. Kangi e lo marca cola lo lang. O fai me foi ko ke rofa. Me foi ka ko Yesu era rofa. Per cui nga ko fiti nga le vai e oi. E ma vai foi me mo fa vai le lo ko Samsung. Ile kangi e fa fiti. Mai no ka ki mo ka maroa. O a ore na serie le tua. O a ore fa por polo le tua. Mo fa ngau mai o a ore fa sa le tua. Ele kamo se ama, ele kamo se melanga, ele mga se melanga lagi. Le se le alo ulu. Le atanda le kalesia ulu ya Yesu. E ke le ulu lo ya Yesu. E kalesia, e le ulu lo ya Yesu le kalesia. Sali lo ya sa kangi maka. E ale afunga so. Nga umma nga sele. Sama sogi Filistia wo mai ia wo fimo ko apa. Honor your head. Honor your head. Jesus is your head. Hallelujah. Jesus is the head of the church. Hallelujah. Honor your head. Ecclesia. O ame na mai o mai aoi. Just honor your head. E whara o mai lana sister. E honor for finger kange man he. I honor kange Yesu langar he. Honor your head. E kuwa iskamo sa masoli o huma na selele u fiu e o kango when is power no power the power of God is gone. Na como fikia ki Apollo le afwa. E lo la de mo foi ki Apollo, kamo por ki Apollo sadi lo mamaka. No vision. No revelation. Haru ka waso le lo. Vai kare Yesu na kare se por muri. O foi me wa wa, por ese ne que vai ka ma ainga, a ele lo le na va mo pa tia mo ka waso. Mo le na va. You're naked. You're blind. And you're poor. Why? No head. Yeah, on no head. Uso, or system nga lolo. Kaku whaalaro ka ko ulo Yesu. Tina, whaalaro lo ulo lo tani. Ole ami nga le akua, kei loa. E vai me lor ki Apollo le ko for le leia le ona le kalesia e le ula vale mai la I Charlie e le ula vale ya o ta I lo mer ki Apollo le ki no for le ona le kalesia ka o so ma fire ki Apollo ka ko kalesia ila la ya ko o mo nga o la na manga o lo so lo mo mai fa fingo ni lo abenda. Sama soki ko finga ni lo sani lo ki Apollo maka. Kau kangolo le a ngai fe a wale akua. Ai alu roa vini
sai ko filiskia hava yo fukauia mai akako ia e komit nga luenga le ko ngi te wo mange wa video filis le sai ko filiskia le au ngao nga luenga le ko o ngolo le sapit nga luenga le ko ai o mange wa au wa lang mai fo lang ole kunga belia pule samso ki lo ora le afunga le kalesia o le seu kalesia la Yesu la langi fera fo ele fa o mia ka o o ga ke ulu ya Yesu me ya o mira ulu wa ele mi ngao tane i lo ulu po pula ka ko ena ese et mai ai ngo ko mi pala ngi ka alo mala ka pie me fa well ka to la ko ka me kia ka mamai ai que vai começar a picar por área que o pau nem ainda confia mafua e o malu é marca coquia por onde que cá ele é um espanhol vai foi aí agora essa manhã vai por aí como ele calecia agora aí o que ele calecia sorry yeah the best my eyes come on ba aí worship songs. Worshiping God. You are not honoring God. Cut your head. And break it in your hair. Nice to see you are worshiping God, but you are not honoring God. Cut your head. Break it in here. Uso, oleh kalesia na Yesu. Ele la ko la ku fa mogia. O mo ka lawa. Ole wa emang malo ya. A espiti la leona le. Aleluya! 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 E guarda che receive by pure la vita de kalesia. E pronto vita se hace la tua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Pama mano deu. Yes, day. Você calesia mata o filho, calesia anu situ. Kamu fai i, vamos boleh. Não vai bar. Langar fa pare na de calesia. Ale o ko na kai mai. This is our final words for Ephesians. Hallelujah. Be strong in the Lord and the power of His might. Put on the full armor and whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. Que com a fiquia, ele levou uma cor e falou assim, ele calesia, sao vai falar fica com sao vai não fai pico com feio calesia. Aí vai com o calesia vem a fogo, o milho que faz em não ele cua. Aí a pula o filho vai fazer em não o local. Uma coisa me chama para mim. Oi não foi coisa feita não. Ele foi com ele porque calesia. Aleluia! I'm talking about a true church, a glorious church. Hallelujah. Lalu kusilang, desa ugian musikia, ya Lord bless you. Le upari ile kalesia dia sampai kolima, wai pakai esi mayo. Ele esi se kol pakai esi mayo, ele kol lo kuat. Hallelujah. No one can separate us from the Lord. Hallelujah. We're blessed by Jesus Lord. Kolima, se kalina ka kusilang, mamu malo ya. Asia, pipi le ora dia. Aquí le ora le kalesia que uya. Hallelujah. Lord bless you. Sawai kolima, Señor kolima ya. Olha você tinha 14 anos, Catawina matou meu mamãe Alcia, ao dadão man malo ya me meu lava no eu aro foi a tetatou, ao meu filho era foi ele foi. Ai por mas por ele não vai atrás. Quando eu não por isso se me foi. Ele foi. Não vai tu. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Ora na de cabeça. Ora vai. Foi. Olha esse ele faz esse
tatou ia, una mai ia. Ai se na kate se mai tatou me lo kris. O va ai para te tuare. Wa polo. Ka te wa pelu. Awa pe to sia ma va se te ka to so va ta wina ma to pe ma va sia. Au tatou ma maro ia ni me ma va ia tatou. Awa mo tiro ni ko na losi ko me de popo me tani. Por mo lu por lo to pa sa ta sia.